Je sens que cette veste et moi, on va aller loin. Essayez de pas vous faire virer dans la journée, ça sera déjà pas mal. C'est quoi cette histoire? Vous changez mes plats? Mais non, j'ai fait un rapprochement entre un plat d'Alexandre d'aujourd'hui et une sauce d'Alexandre d'hier. Oui, bien, Alexandre vous dit de ne plus faire de rapprochement entre Alexandre et Alexandre. Excusez-moi, mais je sais quand même comment Alexandre travaille. Mais Alexandre, c'est moi! Et alors? Je vois pas le rapport. Comme un chef, demain à 21 h sur TFX. La création ici, c'est moi!